Yeah, nditshintshile ikhempu but ke like yeah bezikhona nje izinto ebangaba ndikwazi banditshintshe ndihambe to iJoburg like for uba ndikwazi ndiqhubekeke neboxing yam kakuhle ngeli hlobo ndifuna ngalo ndikwazi uba ndifike kweli title msinyane. Yeah. Intoni ngqo onoyitsho ethi esona sizathu siqinileyo esenza okokuba ndophule ubudlelwane bendinabo no chief ndiye ku Colin Nathan into enje akho ndimbi kulonto lesifuna nje ukwazi singeva esithubeni. But I think ndandicacisile lo nto kaqa wathini yabo but ke akunyanzelekanga ndiphinde ndibuyele ngasemva like ngoku ifocus yam bise-fighting yabo like anixabenanga no-chief like asixabenanga but ke ndiye ndiqoma ke mandithathe le decision ngokwam uyabona like ndingaxabenanga nami uyabona so that is why like ngoku like eziba ndilapha namhlanje like ndi-prepared for uMalcolm Klasini. Yeah, I think for uSunday so yeah uMalcolm Klasini ndiyi-champion like kunyanzelekile uba ndiyidefendile ititle yam ndikwazi and kuze ndikwazi uba le goal ndinayo ndiyifumane kunyanzelekile uba ndiqethe phi kuMalcolm Klasini qala si-step sam sokuqala which is uMalcolm Klasini former world champion so umbetha kwam kwawuthethwa enye into ngaloo nto. Mna ndikho macala ndiyafuna singayigqibi ndiyafuna uba siyigqibe uba uyakwazile unyamezela singakwazi uba siyigqibe but uba akakwazanga unyamezela sizokwazi uba siyigqibe so if ever ukwazile unyamezela obvious uba uzawuba ngu-12-0. Okay yeah bazobona azingalo esiqhelo mhlawumbi ke othe chatha kwezinye izinto but ke bawuzibona ngaphakathi eringini Sunday but ke ndibulela kuwo wonke umuntu okwaziyo uba azokwazi uba achithe ixesha lakhe ayonikwazi uyonisapota which is Sunday. Yabo like ndiyabulela kuwo wonke umuntu osupport uArsenal. Kasho sibulela kuwe Mthekazi Nkosi. Enkosi.